Hello guys, it's me Sumi Naga and NL07. Ki laga incident laga video ase, etu ami khan bi detail para jani kena apni khan ke dikhai dibo koina janai di ase. So guys, morom para video play nohoa age te subscribe kuri lobi koina janai di ase. Chalo to guys, shuru kuribo. Aji moi bishi mon dukh te ase. Kun te bi kobole napare. President tu tui la kisa bishi koise manu khan pra. Hoile bi tui moi la osor te thaka pra moi eku mon dukh bi hua nai. Manu khan tu apni la kisa koi kena eman gorom hoi ase. Etu time te tui moi la osor te thaka pra moi tu mon dukh bi nohoi kena thakise. Hoile bi aji apni pra moi ke chari kena aro jar pra moi bishi mon dukh hoise. Aro ketia wapas ahe bola ase najane. Manu te koile bi, call kuribi. Call kurile toh apni pra chat kuribo para. Moi toh ene dubar nishina call kurise hoile bi etia tak eku answer bi kura nai. Khabole bishi mon, bhuk lagi hoile bi tui nathaka pra interest nai. Bhat banabole bi mon nai. Sabji banabole bi mon nai. Kha loa khabole bi eku mon nai. Kile apni nai toh na. Jodi ahibi na moi la osor te. Surprise!